India da hauki papung kun marigi manung da COVID-19 gi apun ba case LAKH lising kun taruka supna marputara ni pan thengna duna positive oiba apun ba masing crore ani lakh ni fum doi lising humdrani thoiga samapan supna taret yore pungpham asigi manung da mioi lising ahunga chanipan marputara su leikhidre masiga loinana sikhiba migi masing lakh ani lising humputaruka chani supna taret yore Hauzik Pawada sample crore kuntra mathoi lakh kuntra lising tara taret ka chama marputara humdoi da lyset asigi test tawkhre Laibak asta hauki papung kun marigi manung da mioi lakh tara mathoi lising ahunga satruk kun mangada COVID-19 lyset ki vaccine kapkhre masiga tharaga hauzik Pawada mioi crore tara nipan lakh mari lising yankhai taret ka chamnga humdrama panda COVID ki vaccine kapkhre Manipur da su ngarang phawada mioi lakh ani lising marputara taruka sanipan marputara marida lyset asigi vaccine kapangam khre United Liberation Front of Assam Independent ULFA-I na nakan namatagi oiba tha ahumgi CEASEFIRE lauthokre CEASEFIRE asi khudaktagi chatnaba haure haina lalhaulup asigi maikaidigi phongdorakle masiga loinana hauzik oiriba COVID-19 lyset ki phibam asigi yenglaga lalhaubalup asigi lange thabak thoram sing tha ahumgi leplagani haina ULFA-I gi Commander in Chief CNC Pares Barwana haikre COVID-19 gi lyset laksinaba MIZORAM gi konung aizol da tha sigi taradagi thamlakhiba complete lockdown ado makhatana numit taret ni sangdokre masiga loinana state asigi laingakna serol ama thokre panbayai complete lockdown asi tha asigi tarataretta loigadabani Si Minister Anne Birana mapungoi ba thaudang laudona ngasi CM Bangloda BJP gi Manipur State ki President Professor S Tikendra na laikhidabagi awaba phongdokpagi thoram ama pangthokre thoram adu da party sigi makok thongba official yauna BJP ki Minister MLA singna sharuk yakhibaga loinana laikhidrabagi photo da laisu katuna ikai kumna ba utkhi